Non zuan dia, non zuan dia, nang leh kei ding hi, kha dang tak samna aw za. Berean Bible Study Series tungtawn a tanchinhoih puanzakna ana ngaikhetute tengteng a masa in a i Hondampa Jesu Khrist min in a chibai kon buk masa hi. Tuni a kikumkhawm leng chi a thupi i hon tel ahihleh thuneihna toh kisai ahi a. Hiai leitung hitaleh, sakhua a hitaleh, i khovel khosakna hitaleh, thuneitu kichi a na omlouh chiangin a, thuneihna bang hi ahia, kua thuneitu hi ahia, huai thuneitu in bang deih ahia chih theihchetna omlouh chiangin a, buaina namenlou tampi a hong piang khe sek a. Hiai in a khovel hinkhua ah nuam taka, lungmuang taka, khamuang taka khosak theihna ding nakpi takin a hon dal kha hi. Huchi mah bangin a sakhua toh kisai in a leng thuneitu kua hia chih i theihchet louh chiangin a, thuneihna bang ahia chih i theihlouh chiangin a, huai thuneihna kua in tawi a, kua thu zui ding hia, kua thu mang ding hia chih i theihchet louh chiangin a buaina tampi a hong tung sek ahi. Huaiziakin a i point masa dingin a thuneitu ahihkeileh thuneihna kichi bang ahia, what is authority chih hi kikumkhawm masa leng uthuai sa hi. Hiai dingin a thuneitu theihchetlouhna gahsuah bang ahia chih hi neuchik in en masa leng uthuai sa a. Thuneitu i theihchetlouh chiang a gahsuah hong piang khia masapen chu mahni hoihsak dan bang chiat a omna ana hi ahi. Vaihawmmite bung 21 chang 25na ah i Laisiangthou in a hichiin ana chiamteh a, huailai in Israelte laka kumpipa himhim a om kei ua, michih in amau phatsak lam zawngin a gamta mai uhi. Huai hun lai in a Israel mite laka kumpipa himhim a om kei a. Kumpipa chu thuneitu ahi a, thuneihna teng tawitu kumpi ahi a, kumpi in a thupiak bangbang a mite ana khosak chiangin a, a gam sung uh chidam ana hi ahi. Hileleng huai lai in a kumpipa himhim a omlouh ziakin, thuneitu a omlouh ziakin, thuneihna kichi a na omlouh ziakin a, Israelte bangchiin a om ua leh, michih in amau hoihsak dan bang chiatin a hih uh a chi ahi. Huaiziakin tuni'n thuneihna kichi a na omlouhna peuhmah ah mahni hoihsak dan bang chiat a gamtatna a om a. Mite'n a mahni hoihsak dan bang chiat a hong gamtat chiangin a, kei hoihsak leh midang khat in hoih a sak hong kibang lou thei, hong kibat louh khak chiangin a, huai in kituahlouhna hon tun a, huai in a kimelmakna hon tun a, huai in buaina hon tun thei ana hi ahi. Huan a a nihna dingin a thuneitu theihchetlouhna gahsuah om nawn tu, buaina, kituahlouhna leh kikhenna bulpi ahi chih hi i mu thei ahi. Korinth 1 bung 1 tang 10 akipan 13na kikal a, a bu a i sim ding a i Bible ah. Huan unaute aw, na vek un thu kibang na gen ua, na lak ua kikhenna himhim a omlouhna dingin, lungsim mun khat leh ngaihtuah mun khat a diktaka na kizop tinten zawkna ding un, Toupa Jesu Khrist minin kon ngen ahi. Ka unaute aw, na tungtang thu uh na lak ua kiselna bang a om chih Chloe inkuanpihte'n a hon hilh uhi. Hiai ka chihna hi, mi tengteng in kei Paul a pawl ka hi, kei zaw Apollo pawl ka hi, kei zaw Kifa pawl ka hi, kei zaw Khrist pawl ka hi, na chih vengvung uh. Khrist khenin a om ahia? Paul a na sik ua kilhdenin a om ahia? Ahihkeileh Paul a minin baptisin na om ua hia? A chi a. Hiai ah Korinth khua saptuamte laka bangziaka buaina kikhenna ana tung hiam i chih leh, Toupa Jesu Khrist min a Paul in a nget hilhial ngai ding a huai thuneitu kichi a ana theihtel louh ziak uh ahi. Huaiziakin a michih in amau hoihsak dan bangin a hih ua, khente'n a kei Paul a pawl ka hi a chi ua, khente'n Kifa pawl ka hi a chi ua, khente'n Apollo pawl ka hi a chi ua, khente'n Khrist a ka hi a chi ua. Kituahlouhna, buaina, kikhenna bulpi hong piang khia hi. Maw, huaiziakin Paul in a tawpna penpen a bang hon dong hiam i chih leh, Khrist khen zakin a om ahia? Paul a na sik un a si ahia? Maw, huaiziaka Paul in a kiang ua dotna chu thuneitu a thu uh na man ding uh ana genna ah, a tang ua si kua? Ahihkeileh huai Jesu Khrist pen khenzak a om hia chi'n dotna ana bawl ahi. Huaiziakin tuni'n thuneitu, ahihkeileh thuneihna kichi i theihchet louh chiangin a, buaina namenlou hong tung ana hi ahi. Hiai hi khovel khosakna a leng a dik a, sahkhua toh kisai diakin a nakpi taka na dik ana hi ahi chih hi i thei thei ahi. Huaiziakin thuneitu, ahihkeileh thuneihna i theihchet mahmah ana kisam ahi chih hi theitel thakthak leng uthuai sa. Huchi ahihleh thuneihna, authority kichi bang hi peuhmah ding ahia chih en nawn leng uthuai sa. Webster's New Dictionary in a hichibangin thuneihna, authority ana hilhchian a, sapte pau in sim masa leng Mangkang pau a, the power or right to give commands, enforce obedience, take actions or make final decisions, chi maw. Ei pau in gen lehang, the power or right to give commands i chih chiangin a, thupiak pekhe ding a thuneihna, ahihkeileh thilhihtheihna, power nei chihna hi. Thupiak pekhe ding a thuneihna nei, huai thupiakte thuman zui ding a phut luih theihna thuneihna nei. Huai thupiak kipekhete pen a zuiloute tunga gawtna pe thei. Ahihkeileh huai toh kisai a, a tawp tan a thupukna bawl thei. Huchibang mi tuh thuneihna tawitu, thuneihna neitu ahi chih hi thei leng uthuai sa. Ahihleh, sahkhua toh kisai in a, thuneitu pen kua hi ding ahia, kua in thupiak theihna nei, kua in huai thupiakte zui ding a mite phut luih theihna nei, kua in a huai thupiak a zuih kei uleh a zuih louh bangbang dungzui ua gawtna pe thei, kua in a huai thupiak pen bangtan zat ding, bangchik tan chiang a zat nawnlou ding chia thuneihna nei thei. Huai tengteng hi tuni'n i zon suah a, thuneitu kua hi hiam chih i theihtel poimoh ding ahi. I point nawn a, sahkhua toh kisai a thuneihna pen koi mun a zong ding i hita a leh chih hi kikumkhawm nawn leng uthuai sa. Thuneihna poimoh chih i thei ta. Thuneitu theihchet poimoh chih leng i thei ta. Huai theihchet louhna in a buaina hon piangsak ahi chih leng, kikhenna hon piangsak ahi chih leng i thei ta. Ahihleh sahkhua toh kisai a thuneihna koi mun a zong ding i hia leh? A masapen in a, thuneihna tengteng tawitu, thuneihna tengteng neitu kua hia chih i zonkhiak, i theihchet masak ana kul ana hi ahi. Genesis bung 1 chang 1-na ah, thuneihna tengteng neitu i theihsiam theihna ding a i muh theih chu, Genesis bung 1 chang 1-na ah, a tungin Pathian in lei leh vante a siam hi, ana chi ahi. Thil tengteng siamtu Pathian ahi. Genesis bung 1 pumpi simsuk lehang, Pathian in hiai leitung a thil siamte tengteng om hen chi'n a ana siam ahi. A ni khat niin vak a siam a, huan a vansin, ahihkeileh huihkhua za-awng i chih ana siam a. Huai ban in a gamkeu leh tuipite leh sing leh loute a ni thum niin ana siam a. Huan a ni leh kha leh aksite a ni li niin ana siam a. Huai zoh chiangin tui sunga ganhing om tengteng leh van huihkhua leng vasate tengteng a ni nga niin ana siam nawn a. A ni guk niin a lei a gamsate leh insate tengteng banah mihing a hon siam a. Siamlouh himhim bangmah ana neilou in a thil tengteng siamtu Pathian ahi chih i mu thei ahi. Genesis bung 1 tang 27-na ah, a tawpna pen in a Pathian in mihingte, Pathian leh en lou zen deuh pasal leh numei ana siam ahi. Kolosa bung 1 tang 16-na i sim leh, amah ah tuh bangkim siam ahi a, van a omte, lei a omte toh, muh theihte, muh theihlouhte toh, laltutphahte leng, thuneihnate leng, bangkim amah siam ahi a, amah ading mah a siam ahi, ana chi ngiatngiat ahi. Huaiziakin Pa Pathian chu thil tengteng siamtu, leitung a i muh theih tengteng siamtu leh muh theihlouhte na tan ana siamtu, huih bang mu theilou hang a maw. Hileleng a siamtu Pathian ana hi ahi. Neu chikchik hiknatna hik neu chikchikte bang leng mu theilou, huaite bang leng a siamtu Pathian ana hi. Huaiziakin a siamlouh himhim leitung ah bangmah omlou, amah ading a a siam ahi chi'n a ana gen ahi. Huaiziakin mi khat thil siamtu a hong hih chiangin a, huai thil siamtu in a, a thil siamte tungah thuneihna nei ahi. A thil siamte tungah thupiak zui ding a phut luih theihna thahatna nei ahi. A thupiak zuiloute tungah, a kituahpih bang gawtna pe thei ahi chih hi i thei thei ahi. Maw, Genesis bung 3-na bang ah en lehang bang i chi a leh Pathian in mihing hon siam, Adam leh Evi te hon siam a. Huan laizang a singgah na ne ding uh ahi kei chi a thu pia. Huai a a chih louh bang a Evi in huan laizang a singgah lou a ne a, a pasal leng va pia a, huai thupiak a hon zuih louh tak chiang un a, Genesis bung 3-na ah nupate a hon hamsiat a, sihna a lak uah a hong tung a, huai in khovel pumpi hon zel suak chih i mu thei maw. Genesis bung 7-na i sim leh, mihingte khelhna thupitak Pathian deihlouh dan a thangtatna hinkhua zang a hong khosak tak un a, Pathian in huai thupiak zuiloute tung ah gawtna, a kituahpih bang gawtna pia in a leitung pumpi tuichim in a ana tum beisak ahi. Maw, huaiziakin a, a thilsiamte tung ah a tawp tan a thutanna bawl theihna neitu omsun tuh Pathian liauliau ahi chih i mu thei ahi. Hiai akipan a i theih chu thuneihna tengteng tawi chu tu chu Pa Pathian ahi chih hon musak thei. Sam 90 tang 2-na sim lou zual lehang lai in a, tangte pian ma a, leitung leh khovel na bawlkhiak ma in leng, tangtawn akipan tangtawn pha in leng nang tuh Pathian na hi, ana chi ahi. Hebrute bung 1 tang 3-na i sim lai di. A thilhihtheihna thu a bangkim lenkip, bangkim tungding pa hi. Maw, upholding all things by the word of his power. A kam a thupiak, thilhihtheihna tungtawn a thil tengteng lenkiptu, tungdingtu, amah om didan bang a om zomsak zeltu Pathian ahi chi in a ana gen ahi. Huaiziakin tangtawn Pathian, thil bangkim siamtu, leh a thilhihtheihna thu a bangkim lenkiptu Pathian tuh thuneihna tengteng tawitu ahi chih i mu chian thei ahi. Huai Pa Pathian in a thuneihna tengteng ana tawi pen bang a loh a chih a ban ah en nawn leng i chi a. Pa Pathian in a thuneihna neih tengteng i Laisiangthou akipan a i zon leh a tapa Jesu Khrist kiang a kemsak ahi chih i mu thei nawn ahi. Matthai bung 17 tang 5-na sim lehang, a gen laitakin ngai dih, meingou takin amau a hon liah ta a, huan ngai dih, mei akipanin aw in, hiai ka tapa deihtak, ka kipahna mahmah ahi, amah thu ngai un, a chi a. Hiai Matthai bung 17-na neu khat chik a background gen zek lehang, Peter leh Jakob leh Johan toh Jesu Khrist mel lamdanna tang a pi tou in a om ua. Huchia mel lamdanna tang a pi tou a hong om tak chiang un a, tua tang tung ah thakhat in Mosi leh Elija a kiang uah a hong ding a, a hong kilang a. Mosi kichi hi thukhun lui dan pepa hi a, dante tengteng represent tu ding in a Mosi a hong pai a. Pathian kamsang Elija, zawlnei tengteng represent tu ding in a Elija a hong pai a. Jesu Khrist toh mi thum a hong ding ua. Huchibang a hong din laitak un a Peter in a nuamsa lua ahih chiang a, Toupa, hiai san ah aidak buk thum i bawl ding a, khat nang a ding, khat Mosi a ding, khat Elija a ding, chi in a hon gen khia hi. Huchibang a Peter a hong pau laitak in a, tua i sim pen, a gen laitak in a chih, Peter in huchibang thu a hon gen laitak in a, thakhat thu in a meingou tak in amau teng thum hon liah ta a. Huchiin a mei lak akipan in aw a hong suak a, hiai ka tapa deihtak, ka kipahna mahmah hi, amah thu ngai un, a chi ta hi. Tuni'n a Mosi thu ngai ding hi nawn talou in a, Pathian zawlneite, ahihkeileh Elija thu ngai ding hi nawn talou in a, Pathian tapa Jesu Khrist thu ngai ding in a, a thu zui ding in a eite kiang ah thu piak in i om ahi. Hiai akipan bang i mu thei a leh, thuneihna tengteng tawitu Pa Pathian in a, a tapa Jesu Khrist kiang ah thuneihna hawmsawn ahi, a thuneihna pekhia hi chih i mu thei ahi. Matthai bung 28 tang 18-na mah bang i mu thei nawn hiam i chih leh, Jesu mahmah in a, lei leh van a thuneihna tengteng ka kiang ah piak ahi ta, chi ahi. Leitung leh van tengteng a thuneihna om tengteng Jesu Khrist kiang ah Pa in ana pe ta hi chih hiai akipan in i mu thei ahi. Johan bung 5 tang 22-na sim nawn lehang, Pa in kuamah vai a hawmsak ngei kei a, vaihawmna tengteng a tapa kiang ah a pe zou ta hi. All judgment, maw. Vaihawmna tengteng a kimlou om khalou ahi. Vaihawmna tengteng Pa in kua kiang ah pia chi a leh, tapa Jesu Khrist kiang ah a pe zou ta chi ahi. Johan bung 5-na mah tang 27-na sim suk lai lehang, Huan Mihing Tapa ahih ziakin a kiangah thukhen vaihawmna thu a pia hi. Bang ziaka Pathian in a angel a sing a sing, a sang a sang, simsim senglou omte kianga a thuneihna pelou a, a Tapa Jesu Khrist kianga thuneihna pe sese hiam i chih leh a ziak hiai ah hon gen. Mihing Tapa ahih ziakin. Van mi simsenglou omte laka, mihingte tan dinga hong pai dinga hong kipekhia omsun amah Jesu Khrist ahih ziaka, Mihing Tapa hong suah ziaka, thukhen vaihawmna thu, thuneihna tengteng ama kianga piaka om ahi chih i mu thei hi. Johan bung 17 tang 2na bang i mu thei nawn hiam i chih leh, huchiin mi tengteng tunga thuneitu in na bawl. Maw, mi tengteng tunga, Sapte pau a all flesh a chi a, sa tengteng tunga, hinna nei tengteng tunga thuneitu a Pathian in a bawltu Jesu Khrist ahi chih i mu thei hi. Huaiziakin hiai Bible tangte akipan a i theihkhiak theih chu, bangkim tunga thuneitu, bangkim siamtu Pa Pathian in a thuneihna tengteng a Tapa Jesu Khrist kianga hon pia hi chih hi i mu thei hi. Ahihleh huai thuneihna tengteng tawitu Jesu Khrist in bang a gen a, hiai poimoh lou mahmah, i hinkhua a dotna poimoh penpen, sahkhua toh kisai a leh khovel i hinna lam toh kisai a dotna i kidot ngeingei ding Jesu Khrist thugen, thuneihna tengteng piaka ompa Jesu Khrist thugen, Matthai bung 7 tang 21 apan 23na kikala sim leng uthuai i sa hi. I sim di. Toupa, Toupa, hon chi napeuh van lalgam a lut kei ding uh. Himahleh ka Pa vana om deihlam hihte a lut ding uh. Vangam a lut ding leh vangam lut lou ding hiai a Jesu Khrist in gen ahi. Toupa, Toupa, hon chi napeuh vangam a lut lou ding. Ahihziak a kuate lut ding? Ka Pa vana om deihlam hihte lut ding uh ahi, chi ei ve. Maw, a ban a sim suk lehang, huai ni chiangin mi tampite'n, Toupa, Toupa, na minin thu ka gen ua, na minin dawite ka delhkhia ua, na minin thillamdang tampi ka hih zel uh hilou hiam, a chi ding uh. Huai hun chiangin a kiang uah, nou dan neilou banga omte aw, ka hon thei kha ngei kei, ka kiang akipanin paimang un ka chi ding, a chi ahi. Huaiziakin, hiai hi ni tawp ni chianga thuneihna tengteng tawitu Jesu Khrist in a, thuneihna tengteng piaka ompa Jesu Khrist in a, mi tengteng tunga vai a hon hawm chiangin a, a vaihawmna ding hiai a hon gen ahi. Huai a vangam lut ding leh lut lou dingte a hon gen tel khit nungin a, vangam lut lou dinga om khate'n a bang hon gen uh hiam i chih leh, Toupa, Toupa, na minin thu ka gen ua. Tunia Toupa min zanga thugente kuate ahia leh? Hiai a vaite hiam, milem bia mite'n a Toupa Jesu Khrist min suanga thugen khalou uh ahi. Toupa, Toupa chia thugente chu Pathian hingbia bang hia kingai, Toupa Jesu Khrist gingta bang hia kikoih sam mite, thugentu minthangte ahi uh ahi. Toupa mina thugen kia hilou in a, na minin dawite ka delhkhia ua chia. Tunia gingtu kichite a tamzaw in dawi delhkhe theilou hi. Huaite laka a tungtuang zaw a Pathian gingta diak, Pathian vanzat hia kikoih mite in dawi delhkhe thei bangzah hiam om mawk ei ve maw. Huaite in a huai ni chianga Pathian kiang, Jesu Khrist kianga claim hon bawl ding uh ahi. Na minin dawite ka delhkhia uh hon chi ding uh. Na minin thillamdang tampi ka hih zel uh hilou hiam? Jesu Khrist min suanga thum dam thei bang om. Jesu Khrist min suanga thillamdang damloute bang damsak om. Tuate in a huai ni chianga Jesu kianga hon claim ding uh ahi a nasepte. Hileleng tuabang mite kianga Jesu Khrist in bang gen ahia leh, nou dan neilou banga omte aw. Dan neilou banga om chih chu lawless one. Pathian in dan a piaksa hiai a thukhun thak Jesu Khrist in a, eite adinga, mi tengteng nam chih adinga, zat dinga hiai a hon piak Laisiangthou thu zui lou a, hiai toh kituak lou banga na hih khate kha Pathian ngaihtuahna in a dan piak a omsa toh kibang lou ahi, dan neilou, lawless chia chiamtehna na om uh ahi. Pathian mina thugen a, Pathian mina thillamdang hih a, Pathian mina dawite delhkhete den chianga polam mial a pai a hong om ding, bang ziakin a, dan neilou mite, kon thei kha ngei kei, ka kiang akipan paimang un chia Jesu Khrist in thugen ding ahi. Ahihleh kuate huchibanga thutankhum a omlou ding uh ahia? Toupa, Toupa, hon china peuh van lalgam a lut kei ding uh. Himahleh ka Pa van a om deihlam hihte a lut ding uh. Huaiziakin tuni'n Pa Pathian deihlam a hih khate pen vangam a lut ding uh ahi chih hi chiangtakin i Laisiangthou in a hon gen ahi. Johan bung 14 tang 23na leh 24na sim nawn lehang. Huai ah Jesu'n hichi'n a gen a. Jesu'n a dawng a, a kiang uah, kuapeuh in a hon it leh ka thupiakte a zui ding. Huan ka Pa'n amah a it dia, a kiangah ka hongpai ding ua, a kiangah ka teng den ding uhi. Kuapeuh kei hon it louin ka thute a zui kei hi. Huan ka thu zaktu, kei thu ahi kei a, kei hon sawltu ka Pa van a om thu ahi. Dena Mathai bung 7na i simna ah, vangam lut ding mite chu, Toupa min a thugente hiam, Toupa min a dawi delhkhete hiam, Toupa min a thillamdang hihte hiam hi zolou in a, van a Pa deihlam hihte ahi uh. Ahihleh huai van a Pa deihlam koi ah bangchi'n tuni'n i thei thei a leh, Johan bung 14na tua i simna ah, Jesu in a, kuapeuh in a hon it leh ka thupiakte zui ding ahi. Jesu Khrist in hon thupiak hi a, thukhun thak a kichiamtehte, huaite a zuite chu Jesu Khrist ittu hi a thei uh ahi. Maw, kuapeuh kei hon it louin ka thute a zui kei. Pathian it kichi napi a, Pathian min a nasem kichi napi a, hiai Laisiangthou a thu kigelhte pen bangmah lou a i ngaihtuah mawk leh tuh, Jesu Khrist it khalou hi. Bangziak a hiaite huchitel a i thupi ngaih ngai hiam i chih leh a tawpna pen ah, huan na thu zak uh kei thu ahi kei a, kei hon sawltu ka Pa thu ahi, chi ngiatngiat ahi Jesu Khrist in a. Huaiziakin Pa van a om deihlam chu Pa van a om in a Jesu Khrist hon sawl a. Huai a a thupiakte tengteng Jesu Khrist in hong gen sawn ahih ziakin a, tu dia Jesu Khrist thu i na zuih louh chiang a, Pa Pathian thu zui lou leng i na hi ahi chih hi i mu thei ahi. Hiai mah i Johan in a, a laikhak ah, Johan khatna, thon khatna bung 5 tang 3na a hon gen kik a, bangchi hiam i chih leh, Johan thon khat bung 5 tang 3na ah, Pathian i itna hiai ahi, a thupiakte i zuihna, a thupiakte lah a haksa ngal kei a. Maw. Huaiziakin a, Pathian i itna chu bangmah dang hilou, Pathian kon it chi a i va genna, Pathian i itna hilou. A thupiakte i zuihna pen Pathian i itna hi chi'n a, Pathian in hon pomsak ahi. Tuni a a thupiak zui lou pi a amah it lou dan a i om chiangin a, tua bang mite hi ni tawp ni chiang a, kon thei ngei kha ngei kei, nou thil gilou hihte paimang un hon chih dingte. Huaiziakin, thuneihna tengteng piak a om Jesu Khrist in a, a thugen chu, mi'n hon it leh ka thupiakte a zui ding a chi ahi. Bangziak a huai thupiakte zuih ngai, bangziak a Jesu Khrist thupiak huchituk a manpha hia? Johan bung 17 tang 17na sim lehang. Hiai ah, na thutakin amau hihsiangthou in, na thu tuh thutak ahi. Mihingte a khelhna ua kipan hihsiangthou theitu bang thutak ahi. Huai thutak chu koi a om a leh, na thu tuh thutak ahi chi ei ve. Huaiziak a Jesu Khrist in a hong piak khiak hiai thu pen hinna thu hi a, hon hihsiangthou thei thutak ana hi ahi chih i mu thei ahi. Johan bung 8 tang 32na ah, hiai mah a hon gen ding a, Johan bung 8 tang 32na ah, thutak na thei ding ua, huai thutakin nou a hon suaktasak ding hi. Maw, hiai thutak pen thei ding, sim ding, Laisiangthou thu. Huai thutakin nou hon suaktasak ding ahi chi ei ve. Tu dia, hon suaktasak theitu thumna hi pah lou in a, hon suaktasak theitu hiai Bible pel lam a Pathian i va gintakna hi pah lou in a, hon suaktasak theitu Laisiangthou in a gen, Jesu Khrist mahmah in a kamsuak a gen chu, hiai thutakin nou hon suaktasak ding ahi chih hi i thei thei ahi. Ahihleh Jesu Khrist thu huai thutak pen tuni a bangchibang a mu thei ding i hia chih hi en khawm nawn lai leng i chi ahi. Huai thutak kua tungtawn a piak a hong om hiam i chih leh Jesu Khrist mah in a hon hilh nawn a. Johan bung 16na ah, tang 13 akipan 15na kikal kon sim suk nawn di. Himahleh Johan bung 16 tang 13 apan 15na kikal ahi. Himahleh amah thutak kha a hong tun chiangin, thutak tengteng ah nou a hon pi ding. Aman amah phuahtawmin thu a gen dek ngal kei a, a zak peuhmah a gen zaw ding ahi. Thutak kha, Kha Siangthou a hong tun chiangin a, huai Kha Siangthou in noute thutak tengteng a hon pi ding ahi chi. Huai thutak kha, Kha Siangthou in a thu a hon gen dite pen ama phuahtawm thu hilou in a, a zak peuhmah ama kiang a hilhtu om huai a zak bangbang hon gen zaw ding ahi, a chi ahi. Tang 14na ah, aman kei a te la in nou, hiai a nou a chih kha sawltakpite ahi. Aman kei a te la in nou a hon hilh ding a, kei a hon pahtawi ding hi. Maw, Kha Siangthou in a zak peuhmah gen ding. Koi a kipan a zak? Kei a te la in chi. Pathian in Jesu Khrist kiang a thu pia. Jesu Khrist in huai thute pen Kha Siangthou kiang a pia in, huai Kha Siangthou in Jesu Khrist a kipan a zakte tengteng sawltakpite kiang a hon hilh ding, kei hon pahtawi ding ahi, a chi ahi. Maw, tang 15na ah, ka Pa thil neih tengteng kei a ahi, huaiziakin ahi, aman kei a te a la ding a, nou a hon hilh ding ka chi. Pathian, Pa Pathian thil neih tengteng Jesu Khrist a hi'n chin, bangziakin Pa Pathian in a thuneih tengteng Jesu Khrist kiang a pia hi chiang a, huai a piak tengteng kha aman Kha Siangthou in Jesu Khrist a kipan la in chin sawltakpite kiang a na hilh ahi chi in a chiangtak in a hon gen ngetnget ahi. Huaiziakin a thuneihna tengteng hiai a kipan a i muh theih chu Pa Pathian in a, a Tapa Jesu Khrist kiang a na delegate in chin, a Tapa Jesu Khrist kiang a na pia. Huai Jesu Khrist in a Kha Siangthou kiang a na pia. Huai Kha Siangthou in a sawltakpite kiang a na pe sawn, na hilh sawn ahi chih hi hiaite a kipan in i mu thei ahi. A tawp pen in a sawltakpite'n Kha Siangthou a kipan a huai thutak a hon muh uh bang a lou ua leh, koi ah a koih ua chih hi en nawn leng i chi ahi. Sawltakpite'n a huai thutak Kha Siangthou a kipan a ana muh sawn uh chu Hebrute bung 2 tang 3 apan tang 4na kikal ah hichi'n a i mu thei ahi. Hebrute bung 2 tang 3na leh tang 4na kon sim di. Hichi tel a hotdamna thupi ngeingaih kei leng, bangchi'n ahia i suahtak theih mahmah ding? Huai hotdamna thu tuh a tung a Toupa zang a gen khit ahi. A zate'n, ahihkeileh sawltakpite'n a hon na hihkipsak uh ahi. Pathian in leng chiamtehnate leh thil lamdangte leh thilhihtheihna chiteng toh, amah deihdan bang zel a Kha Siangthou thilhawmte khawng toh amaute ana theihpih hi, a chi ahi. Hichi tel a hotdamna thupi ngeingaih kei leng, bangchi a suakta thei mahmah ding hiam, bangchi a hotdamna ngah thei ding hi hiam? Huai hotdamna thu koi a kipan hiam i chih leh, huai hotdamna thu tuh Toupa zang a gen khit ahi a, a zate'n a, sawltakpite'n a hon na hihkipsak uh ahi, a chi ahi. Maw, huaiziakin sawltakpite'n a huai thu a zakte uh tuh thil lamdang hihtheihnate toh hon gen khia, hon puang khia uh ahi chih i mu thei ahi. Korinth 1 bung 2 tang 10na ah, Pathian Kha in huaite ei a hon theisak ta hi. Kha in bangkim a suikhe vek ngal a, ahi Pathian thugil leng, a chi ahi. Pathian Kha in a sawltakpite kiang a huai thutak tengteng ana theisak in chin, huai Kha in a Pathian thugil tengteng suikhia sawltakte kiang a, eite kiang a piakkhiak a om ding a na hilh sawn ana hi ahi chih hiai i mu thei ahi. Korinth 1na mah bung 2 tang 13na ah, hiai tuh mihing pilna a sinsak thute ahi lou a, Kha sinsak in a i hilh zaw ahi. Kha neite kiang a khalam thutakte i hilh chian uh ahi, a chi ngiatngiat nawn ahi. Huaiziakin sawltakpite'n a a hon gelhkhiak uh hiai a Laisiangthou thu, Matthai, Marka, Luka, Johan i chihte sawltakte ahi ua, sawltak Paul in a laikhak 14te bang a gelh a, Jakob bang in a gelh a, maw. Laikhak hiai a Thukhun Thak a i muhte tengteng tuh sawltakte'n bang a chi ua leh, mihingte pilna, ahihkeileh mihing pilna thu, philosophy thilte i sinsak uh hilou in a, Kha sinsak bangbang a hilh hi zaw hi. Kha neite kiang a khalam thutakte hilh chian hi chi'n a ana gen ahi. Huaiziakin i Laisiangthou pen hi khalam thute ahi chih i mu thei ahi. Thessalonika 1 bung 2 tang 13na sawltak Paul in bang ana gen hiam chih hi i en nawn di. Thessalonika 1 bung 2 tang 13. Hiaiziakin tawp louin Pathian kianga kipahthu ka gengen uhi. Pathian thu koumau akipan a na muh uh na san lai un leng, mihing thu sang bangin na sang kei ua, Pathian thu ahihna bang taka na san zawk ziak un, huai tuh Pathian a ahi him a, gingta mi noumau sunga sem zel mah ahi, a chi nawn ahi. Huaiziak a sawltakpite'n hiai a hon gelhkhiak uh Pathian thute pen mihing thu hilou in a, ana sangtu Thessalonika khua saptuamte'n leng mihing thu sang, mihing akipan thupiakte hi chi maimah lou in a, Pathian thu ahihna bangtakin a sang uh chi ahi. Huai sawltakte thugente chu amau thu hilou in a, Pathian thu mahmah hi, Pathian a hi chi'n a sawltak Paul in a gen kik, a gen kik ahi. Korinth 1 bung 14 tang 37na i sim beh lai di, hiai toh kisai in a. Kuapeuh thugen mi hiam, kha mi hiam a kisak leh, na kiang ua ka gelh Toupa thupiak ahi chih a theih ding ahi. Sawltakte tungtawn a hiai Laisiangthou Thukhun Thak gelhkhiak a hong om. Hiai Thukhun Thak gelhkhiak a hong om pen chu mi thugen mi hiam a kisak a, kha mi hiam a kisak a leh, hiai na kiang ua ka gelhte pen Toupa thupiak ahi chih a theih ding ahi, a chi ngitngit ahi. Huaiziakin hiai pen Toupa thupiak ahi a, Jesu Khrist in den lam a i sim tak uh, mi'n hon it leh ka thupiakte a zui ding. Toupa akipan thupiak, hiai thupiakte tungtawn in tuni'n a, eite'n a, i hotdamna i ngah thei ding ahi chih i mu thei ahi. Huaiziakin sawltak Paul in a, valnou Timothy kiang a bang ana gen hiam i chih leh i theihtheihsa uh, Timothy thon 2 bung 3 tang 16na ah, Laisiangthou peuhmah Pathian hatkhup a piak ahi a, huaiziakin thuhilhna ding bang, taihilhna ding bang, bawlhoihna ding bang, diktatna lam a kichilna ding bangin a phatuam hi. Huchia Pathian mi tuh na hoih chiteng sem ding a bukim taka kivan a a kim theihna dingin a chi ahi. Hiai Laisiangthou peuhmah, Laisiangthou tengteng a tel khalou omlou in a, Pathian hatkhum a piak ahi. Pathian hatkhum chih omzia chu, Pathian in a Kha Siangthou kiang a hilh, huai Kha Siangthou in a sawltakpite lungsim a koih a, huaite a hon gelhkhiak uh thute, huai chu hatkhum i chi ahi. Huaiziakin a, hiaite akipan a bang mu thei hiam i chih leh, thuneihna tengteng a masa in Pa Pathian in a tawi a. Huai Pa Pathian in a thuneihna chu a Tapa Jesu Khrist kiang a a pia a. Huai Jesu Khrist in a huai thuneihna tuh Kha Siangthou kiang a a hon pe sawn a. Huai Kha Siangthou in a Jesu Khrist kiang akipan a a muh thutak tengteng sawltakpite kiang a a pia. Huai sawltakpite'n amau a um chip mailou in a, thutak a muhte tengteng uh chu hiai ah Thukhun Thak i chih a a hon gelhkhe ta uhi, huai chu Laisiangthou ahi. Huaiziakin thuneihna tengteng tuni'n koi ah i mu thei a leh, Pathian thuneihna tengteng bukim taka kigelhna tuh hiai Laisiangthou ahi chih i mu thei. Huaiziakin tuni a sahkhua thuneitu i gen chiangin a, bang i genna hiam i chih leh, hiai Laisiangthou i genna hi. Sahkhua thuneihna tengteng tawitu Pathian in a, a thuneihna thu tuh hiai ah na na gen a, hiai gen bangbang a i hih a, Bible in a chih bangbang a i zuih chiangin a, damna eite kiang ah Pathian in a hon pia hi. Bangziak a hiai Laisiangthou ten pen huchibang tuk a manpha poimoh chi hiam i chih leh, Johan bung 16 tang 13na ah, hiai Laisiangthou pen behlap ngailou bukim ahihdan ana gen ahi. Johan bung 16 tang 13na ah, Kha Siangthou in noute thutak tengteng ah a hon pi ding. Thutak bangzah hiam chilou in a, thutak tengteng ah a hon pi ding a chi ahi. Peter thon 2 bung 1 tang 3na ah, huai toh kizawi tawn mah in a, amah thupina leh hoihna ziak a hon sampa, a tanchin theih ziakin, a Pathian thilhihtheihna in hinkhua leh Pathian limsakna lam thu ah thil tengteng a hon pe ngal a chi maw. I khovel hinkhua ding leh Pathian limsakna lam toh kisai, sahkhua toh kisai thil tengteng Pathian in a, a thupiak a a hon pia hi chi'n a Peter laikhak in a, ana gelh ngiatngiat ahi. Jakob bung 1 tang 25na i sim nawn leh, Jakob in a hiai Laisiangthou pen tuh noplenna dan bukim, perfect law of liberty ana chi ahi. Perfect bukim i chih chiangin a, a kisam omlou, bawlbeh ngailou, hih hoih thak ngailou, set det theih a bukim ahi chihna hi. Huaiziakin hiai Laisiangthou pen tuni'n a thil tengteng a ding a bukim a piak ana hi ahi chih i mu thei ahi. Huaiziakin Juda in a a laikhakna a tang 3na ah, set det ding a khatvei piak a om, khatvei piak a om ginna lam thu a phatuam ngai tak a pang dingin a chi ahi. Set det ding a piak hiai ginna thu ahi a chi ahi. Huaiziakin hiai Laisiangthou tuh bawl thakthak, amendment ngailou, set det ding a kipia hi chih i mu thei ahi. Huaiziakin den a i simsa uh hita, Timothy thon 2 bung 3 16, 17na sawltak Paul in Laisiangthou peuhmah Pathian hatkhum a piak ahi. Huaiziakin a thuhilhna ding bang, taihilhna ding bang, bawlhoihna ding bang, diktatna lam a kichilna ding bangin a phatuam ahi. Huchia Pathian mi tuh na hoih tengteng sem ding a, bukim taka kivan a kim theihna dingin a chi ahi. Maw, bukim taka kivat theihna om sun chu hiai Laisiangthou ahi chih hi i mu thei nawn ahi. Huaiziakin a hiai Laisiangthou hi tuni'n a sakhua toh kisai a thuneihna tengteng kitunkhawmna hi chih i mu thei ahi. Hiai i muh theih nawnna leh i point tawpna dingin a, hiai Laisiangthou mah zang a Pathian in den chiang a Jesu Khrist in a khovel vai hon hawm ding ana hi ahi. Maw, hiai a bukim ahih ziakin a, hiai pen thuneihna tengteng kitunkhawmna ahih ziakin a, hiai laibu mah zangin a tuni'n khovel tawp chiangin a Pathian in i tungtang thu vai hon hawmsak ding ahi. Johan bung 12 tang 48na i sim di. Johan 12:48na ah, kuapeuh kei hon nial a, ka thute pom louin, amah siamlouh tangsak khat a nei hi. Ni tawp ni chiangin ka thugen huai thute mahin amah siamlouh a tangsak ding hi. Ni tawp ni chiang a siamlouh tangsak ding kua? Hiai Jesu Khrist in ka thugen hiai thute mahmahin ni tawp ni chiang a siamlouh hon tang ding ahi a chi ahi. Romte bung 2 tang 16na ah, Sawltak Paul in a, ka tanchin hoih gen bang a Pathian in mihingte thugukte thukhenna a bawl ni chiangin, mihingte thugukte bangchibang a thukhenna bawl ding, bangzang a thukhenna bawl ding ahia, ka tanchin hoih gen bangin a chi ahi. Hiai a thukhun thak nam chih a ding a piak, hiai thukhun thak dungzui in a, Pathian in ni tawp ni chiangin a thukhenna bawl ding ahi. Kilakna bung 20, 11, 12na ah, hiai ah bang i mu thei hiam i chih leh, huai khitin laltutphah ngou thupi leh a tunga tupa amah ka mu ta a, a mai ah leitung leh van a taimang ta uhi. Amaute adingin mun himhim a om ta kei hi. Mi tengteng ading a mun om nawnlou. Jesu Khrist vaihawmna tutphah mai lou ngal mun dang om nawnlou. Huchiin misite a neu a lian Pathian mai a ding ka mu ta a, huchiin laibute a hong kiphen hi. Huan laibu dang khat, hinna laibu a hong kiphen a. Maw, hiai laibu hong kiphen a chi ahi, hinna laibu. Huai laibu a thil kigelhte zangin misite a nasep bangbang un thutan khumin a om uhi. Nang leh keite thutan khum a, bangzang a thutan khum a om ding hia? Huai hinna laibu, hiai hinna pe thei thukhun thak zangin a tuni'n a, eite thutan khum a om ding hi chi'n a chiangtakin a i Laisiangthou in ana hilh ahi. Huaiziakin thuneihna, tuni'n a, thuneitu kichian i theihlouh ziakin a, buaina tampi ana om a, pawl tampi a hong piang khia a, mahni hoihsak dan bang chiat a, sahkhua zuihna ana om a. Hileleng, i Laisiangthou in a, thuneitu kichian tak a hon gen a, thuneihna tengteng tawitu tupa Pathian ahi. Huai Pathian in a tapa Jesu Khrist kiang a thuneihna hon pia a. Huai Jesu Khrist in a thuneihna thupiakte tengteng Kha Siangthou kiang a a muam sawn a. Huai Kha Siangthou in a sawltakpite kiang a a hon gen khia. Sawltakpite hatkhum in a, huai sawltakpite'n tuni'n a thukhun thak kichi hiai ah bukim takin a hon gelh uhi. Huaiziakin hiai chu thuneihna tengteng kitunkhawmna ahi. A bukim ahi, bawlbeh ngai nawnlou ana hi ahi. Huaiziakin hiai tanchin hoih, hiai Laisiangthou mah zangin a, ni tawp ni chiangin Jesu Khrist in a nang leh kei tungtang thu vai hon hawm ding ahi. Huai ni chiang a, hiai a kigelh bangbang a i na hih khak kei leh, huai i hih khak louhna in ei a hon mohpaih ding a. Hiai a i kigelh bangbang, hiai Laisiangthou thu a na om bangbang a i zuih khak i thumanna in a, huai ni chiangin eite hon hondam ding ahi. Huaiziakin Jesu Khrist in a thugen mangngilh kei ni, Matthai bung 7, 21 apan 23na ah, Toupa, Toupa hon chi napeuh van gam a lut lou ding ahi. Van a om Pa Pathian deihlam hihte kia lut ding ahi. Maw, huaiziakin tuni'n a van gam i lut theihna dingin a, thuneihna tengteng tawitu Pa Pathian in a hon piak hiai Laisiangthou hi it in ngaina in zui gige leng chi hi kuapeuhmah i kingen ahi. Kipak e. Non zuan dia, nang leh kei.